ding maw, khangno le pilna cih tua thulu nuai ah kiging hi ing inah, tuni inah hih thulu tawh kong kigin tak ciang inah gen dih bulpi pen Lai Siangtho bulphuh hong hi phot ding hi maw. Hi inah pilna tawh kisai zong a concept a bulpi hong suak ding hi cih a masa in gen nuam ing. Tua ahih manin Lai Siangtho teel ahi Paunak a lian 9 a neu 10 i vekpi in ah simkhawm masa ni maw. Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna pen thumuhna ahi hi. A nihna ah James a lian 1 a neu 5 maw. James a lian 1 a neu 5. Pilna kisam na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin hong pia ding hi. Topa in i simkhiat a kammal hi tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Topa tungah lungdam ko, hehpihna ngen ni. Itna Pasian, nuntakna hong nei Topa, pilna Pasian na hihna tuni inah na tate tungah kipholak inla, keima nuntakna muk le kam kicing lote nangman siansuah in, na deihsak thute na tate a ding inah na zaksak nop thute phuangkhia ta in ci-in, nong hehpihna lian kicing hi ci-in lungdam ko-in, nuntakna le hun le vai mimal kim nangma khut sungah kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Tuni inah pilna, khangno le pilna ciang maw. Khangno le pilna i cih ciang inah khangno cih a definition, a khiatna in gen ni ci leng zong thu nih bang a om thei ding hi maw. Thu nih bang a om. Hello. Khangno i cih bang hi a, cih khat leh maw. Tua khit ciang inah pilna i cih bang hiam cih thu nih a om thei ding ahi. Tua ahih manin ah no zong na ngaihsutna a tuamtuam om ding hi. Tuni inah khangno hun i cih mah bangin khangno i cih pen bang hi mawk ding hiam? Leitungah UNICEF lam khawng a tuamtuam inah khangno ci-a ciangtanna, kum tawh a ciangtanna zong om a. Ahi hangin ah tuni inah Pasian thu bulphuh in gen nuam ahih manin ah khangno i cih pen a tomin gen ni ci leng, i lungsim sungah maw, lawpna le bangci dia, hihnopna khat i neihna pen khangno lungsim tua na hi mawk hi maw. A huampi in i et tak ciangin. Tua ahih manin ah i khangno ngaihsutna, tu-in ah khangnote ngaihsutna le uhamte ngaihsutna pen hong kibang lo ding. Tua ahih manin Billy Graham bang ci hiam cih leh, khangno i cih pen na khe tawh na paizawh laiteng, khua na muh theih laiteng, lai khawng na sim theih laiteng khangno hi teh zong na ci mai hi maw. Hihna khat nei, bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah zong na gen e maw, Solomon in ah khangno hun sau lo ding hi, tomvei ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni inah khangno i cih pen hun tomvei sung hi cih pen a masa in kigen nuam hi hang. I melhoih hun, i ithuai hun, i ngaihhuai hun tak ciang i siam hun maw, i hat hun, i thahat hun cihte ahi hi. Tua khit ciangin ah pilna cih tawh kisai en leuleu ni ci leng, pilna i cih pen a zaipi na hi. Mangpau bangin ah kammal nam tampi na zang. Lai Siangtho sung zong om maw. Leitung in bang na gen, education ci, tua zong a huampi. Tua khit ciangin ah i Lai Siangtho sungah wisdom ci, tua khit ciang knowledge ci maw, tua khit ciang understanding ci, tua khit ciang bang om lai, intelligence ci bang om in ah, nidang ciang hihte bang hun ngah ding in ah tuate khatkhat in ah sut leng bang zong a lunglut huai tampi hi. Tua man hih ke khempeuh ei pau ah bel en pilna ci ziau in ah tampi huam e maw. A hiang pilna i cih mah bangin cimna ei kam ah zong na om leuleu hi maw. Theihna, cimna, pilna cih bangin zong ei kam ah na om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah pilna i cih in bang hi ding hiam ci-in ah na lungsim uh ah zong na ngaihsut khop ding in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah mi tampi in ah pilna leitungah thupi a sak na hi hi. Leitungah pilna pen thupi a sak na hi a, leitungah i et tak ciangin ah tuni in ah Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh Paunak Lai Siangtho le Thuhilhna kici maw. Nidangin ko neu lai-in Thuhilh Sia, 1977 version maw, Tedim Lai Siangtho ah Thuhilh Sia kici in ah, tua sungah Thuhilh Sia le Paunak a gelhpa pen Solomon na hi e, Kumpi Solomon hi in ah. Kumpi Solomon pen Pasian in ci, nang banga, nang mai-ah nang banga pil om lo ding, nang nungah zong nang banga pil om lo ding ci mawk e maw. Tua mah bang nang mai-ah nang banga hau zong om lo ding, nang banga pil, nang banga hau nang nungah zong om lo ding na ci. Tua pen bang hanga ci a hiam cih leh, hih a hang pen thupi mahmah hi maw. Solomon pen kumpi a suah dingin ah kum 20 gual khawng hi mawk e. Kum 20 gual a pha khat, tangvalno khat ci ni, tun hih tengah ki-en leng kum bangzah gual i tam? 20 gual tam pen ding hi ve maw. Tua hun laitakah kumpi a sem ding Solomon in thu na ngen ahi ve. Thu na ngen in ah bang na ci hiam cih leh, Topa, hih zah a a tam ka mipite ka uk zawh nading pilna hong pia in ci mawk e maw. A cih ciangah Pasian lungkim lungdam lua in ah, tua hi, na thunget, na galte zawh nading hi lo, na hauh nading, na nopsak nading hi lo, hih banga thuman mi tampi na makaih theih nading tua thu ngen na hih manin pilna banah bang pia, hauhna, minthanna kong pia hi ci mawk. Tua ahih manin ah tuni in ah den ciang a tawpna zong na phawk ding uh. Bang hang Solomon hih zah pil pen, hau pen hih cih pen tel pah ding hi uh teh maw. Tua ahih manin tuni in i khangno lai in ah, tuni in ah nang bang lunggulh na hiam? Thu koici nget ding hiam? Ci zong phawksak hi. Tua ahih manin tuni in ah kong kiginna sungah khangno li maw, Lai Siangtho sungah khangno li character, lite character tawm gen nuam hang. A masa in ah, a masa pen ah Solomon hi pah e maw. Solomon khangno, a khangno lai, kum 20 a phak ma cih ding hi phial hi. Tua hun a kumpi a sem dinga a thungetna denin i gen hi. Tua hi in ah ama i nget khak citciat pen pilna, Topa pilna hong pia in na ci mawk hi maw. Tuni in ah thu a ngen ding hi lecin kumpi bang a suak thei ding, ahih kei ulian mahmah, panmun lian mahmah khat a tung ding hi lecin, tuni in nang bang thu ngen ding ta hiam? Tua pen ngaihsut huai mahmah hi maw. Bang ngen ding na hiam? Solomon in pen a thunget tuak hi, ci ding khat nang phawksak hi. Tua hi in ah Solomon in ah Lai Siangtho sungah a gelh pen Paunak le Thuhilhna i cih maw, Thuhilh Sia, tua Ecclesiastes maw, tua tegel na gelh in ah leitung mipil mi tampi in zong thupi a sak ciapteh huai paunak thu tampi a na gen ahi hi. Tua hi in Paunak sungah i et ciang bang mu hiam cih leh, a lian 1-na ah kimu pah hi ve. A lian 1 a neu 2-na ah pil paunak i thu khawng bang hang paunak gen a hiam? A ngimna khawng na gen pah e maw? Paunak a lian 1 a neu 2, a neu 4 cihte bang om hiam cih leh, ka ta aw, cih tawh thu na pan hi maw? Ka ta aw, ci-in ah tamveipi pilna thu na gen hi. Pilna a manphatna thu limtakin na gen hi. Tuni-in ah a Lai Siangthote sim pha ni ci leng pen, sim kai ni ci leng, i hun sau ding ahih manin maw, tuate hong hal mai ning. Tua khit ciangin ah bang thupi gen hiam cih leh, Topa zahtakna pen pilna kipatna hi cih pen 10 vei na gen mawk e maw. Paunak sung bekbek ah Solomon in ah Topa zahtakna pilna kipatna hi cih pen 10 vei na gen hi. Tua khit ciangin ah Paunak a lian 2 a neu 2na bang gen hiam cih leh, pilna thu cih pen, pilna thu ngai in ci e maw. Za in, ngai, zak ding, ngaih ding. I pil nadingin zong i zak ding kisam, i ngaih ding kisam, i sim ding zong kisam e maw. Tua ahih manin ah i theih bek hi lo-in ah sim ngiat ding, za ding, ngai ding. Late nambatpi 1 sungah bang ci, mi nuamsa i ci-in sun le zanin Topa thu a ngaihsunsun mi ahi hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah pilna thute nangawn zong pen ngaihsutsut na kul e maw. Tua ahih manin lungngaih kul e ve na. Thu khat peuhpeuh i tel nadingin ah lungngaih kul. Khatvei zak ziau tel pha lo a, tua gen pen hi kei ve aw ci-in ah mi pawlkhat bang heh e maw. Tel khol lo-in a hiang a, a gen khat, a zak ziau khat pen lemsa lo. Tua lem i sak loh zong ngai zel, ngai zel ding ve. Tua mah thuman khawng kigen leh zong ngai zel, ngai zel, lungngai leng thu pen kitel. Tua mah banga Pasian mite in tua bang na nungta hi cih pen thu na lungngai ngai maw. Pilna thu zong na lungngai ngai hi cih pen na gen hi. Tua khit ciangin ah Paunak 2:4na sung mah pilna pen hahkat a zon ding hi ci mawk e. Mi tampi in ah, kei zong ka neu lai, ka tangval cil khawng bangah, ken nidangah ko neu lai khawngah zong Bruce Lee te en ngei e maw, video khawng en ngei in ah, nopci sa lo mahmah. Thakhat thu, zan khat thu bangah kisiam nuam e maw. Ahi a hi thei mahmah lo e maw. Tua mah banga hahkat ding kisam om e maw. I deih khat, pilna khat i ngah nop leh i hahkat ding bang, Kawlpau in sikan cih maw, discipline cih khawng zong pilna i ngah nadingah tampi na kisam hi maw. Tua khit ciangin ah hih a lian 2na sung bang en to leng, a neu 6na ah pilna pia Topa ci. A neu 7na ah thuman mite in pen Pasian in pilna guan hi ci se hi. Hih pen manpha sa mahmah in khiatna nei sa ing. I leitung nuntakna thuman i hih ding pen thupi hi. Tua mah bangin mi thumante in ah pilna taktak pen ngah thei hi. Tua hi in ah a thuman sawm loh limlim, thuman lo khawng a ngaihsun kha, mi khawng koici leng khem zo ding cih khawng a ngaihsunte in pilna taktak pen ngah thei lo mawk hi. Tua pen tuni in ah kiphawksak nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah pilna i ngah nadingin ah zong thuman, Mangte in honesty ci maw, yuta mu, Kawlten bel yuta luang sa in khat veivei ciangah ah bang sa in, ahi hangah Pasian in tua mah yuta ah Kawlten bang ah hi a cih liangte pen Pasian thupha piak theihte na hi mawk e maw. Tua bangah yuta mahmah ding in ah pawlkhat bang zong hai hong sa phial ding. Tua mah bangah om om lehang pen a tawpna ah pilna taktak pen a kimu na hi mawk hi. Tua hi in ah hih thu khempeuh i ngaihsut ciangin ah pilna i cih in ah a thupi ahihna, a manpha ahihna Solomon in ah limtakin na gen a, a manphatna le pilna i thaman, pilna i thupha cih zong Paunak a lian 3, a neu 13 pan 18 sungah na om. Pilna nei lecin tua bang tua bang hi ding hi ci-in na gen e maw. Tua hi mawk in ah a thupi masa pen zong pilna mah hi ci. Tua hi-in ah pilna i thaman hih Paunak a lian 3 a neu, Paunak a lian 4 cih bangah kimu suksuk. A phattuamna cih bang, Paunak a lian 9, Paunak 11 cih bangah maw. Ahi hangin ah a lamdang khat ah pen Paunak a lian 11 a neu 9-na bang na gen citciat hiam cih leh, Pasian a ngaihsun lote ci-in na gen hi maw. Pasian ngaihsun lo mi, Pasian phawk lo mi zong na om hi. Tua ahih manin ah leitungah Pasian a phawk a ngaihsun a om mah bangin ah Pasian a na thudon lo maw, a na nawlkhin zong tampi om a, tuate kawmkalah tu laitakin ah leitungah a nungtate i hi hi maw. Tua ahih manin hih Pasian a ngaihsun lo a cihte tawmkhat sim nuam pak ing ei. Paunak a lian 11 a neu 9-na ah bang na ci gelh hiam cih leh, Pasian a ngaihsun lo mite thugenna hangin mite in siatna thuak a, midikte pilna hangin mite in hotkhiatna ngah uh hi, na ci e. Tua ahih manin ah leitungah, leitung a siasak thei ding thu om hi cih pen tuni Paunak 11-na sung kimu maw. Leitung a siasak thei ding thu tua om ahih manin, tua a sia thei dingte a dal ding tuni-in ah Pasian tawh a nungta, Topa zahtakna tawh pilna a ngah ding no khangno, i khangnote tuni-in ah Topa in hong lamen ahihna kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i manphatna maw, i thupitna tua a gen nuam i hi hi. Tua hi-in ah hih pilna pen a lamdan mah bangin ah bang om lai hiam cih leh, Paunak a lian 14 a neu 6-na bang na gelh citciat hiam cih leh, mi simmawhte, midang a simmawhte in ah pilna ngah zo lo hi, na cih citciat ei. Ciaptehhuai mahmah maw. Mi simmawh kha, no khawng zong nidang in ah, tun zong khangno lai no ciang hong simmawh zong om ding hi maw. Mi simmawhte in pilna taktak ngah zo lo hi ci mawk e. Thupi mahmah hi maw. Tua ahih manin ah mipilte in bang ci, mi khawng na simmawh ngam lo, mi a dingin ah na deihsak, na hoih, na geel, na ngaihsun ci. Bang hang, pilna a ngah khak loh ding uh lau ahih ciangin ah mite in ah, thutheite in mi simmawh ngam lo cihna hi maw. Tua hi-in ah tuni-in ah hih a bulpi, Solomon i gelh Paunak sungate a gen i hi. Tua mah bangin ah Paunak 15:14-na ah mipil le mihai na gen to lai hi. Tua ahih manin ah mipil pilna tua om a cih mah bangin tuate in pilna ngah thei lo ding hi ci-in na ci-in, tua mah bangin ah mipil a om mah bang mihai om hi ci-in ah Paunak 15:14-na ah bang na gen hiam cih leh, thu ngaihsun theite in pilna zong uh a, mihaite ahih leh a theih lohna uh tawh lungkim uh hi ci mawk e maw. A theih loh ma uh tawh zong lungkim. Mipilte in bel, thu ngaihsun theite in bel pilna zong ci maw. Pilna pen zon ding hi, hanciam ding hi, man piak ding hi ci e maw. Tua ahih manin tuni-in ah mihai le mipil kikal zong tua bangin na gen hi. Tua hi-in ah hih Solomon in ah hih banga pilna thu a hilh theih nading, ka ta aw, pilna thupi hi cih Paunak a gelh theih nadingin a thungetna pen Kumpite Masa a lian 3 a neu 9 ah om ei maw. Kumpite Masa a lian 3 a neu 9, pilna a ngetna tua na sim kik le uh cin maw. Tua hi-in ah hih bang tawh khup hiam cih leh a thupi mahmah, Paunak a lian 15:33-na ah Topa zahtakna pen pilna mah hi pah a, kiniamkhiatna in pahtawina hong ngahsak hi ci. Tuni-in ah mi tampi in ah pilna, theihna, muhna a ngah tampi om. Ahi hang a kiniamkhiat nuam lo mi tampi om. Tua tengah Solomon in a gen a thupi pen bang, kiniamkhiatna in pahtawina ngahsak hi na ci citciat hi maw. Tuni-in ah khangno hi ing, mi nong simmawh hi ci-in ah lungneu lo ding. Pasian aw, mi nong simmawh hi, a hiang nang ompih in, nang pilna hi teh, kei hong makaih ding hi teh ci-in thu ngen lecin hong a tawntunga mite nong simmawh zo lo ding hi. Cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. A nihna i gen nop pen kua hiam cih leh Daniel. Daniel hi maw. Daniel a lian 1 a neu 8na le 12, tua kimah bang om hiam cih leh a tangthu i theihsa ahih manin ah tam gen nawn kei ni in maw. Hih Daniel zong pen Lai Siangtho kante'n a genna pawlkhat bangin kum 12 pan 15 kikal hi ding hi a ci phial om e maw. Khangno mahmah lai ve. A hia pil mahmah hi maw. Tua pen amah Israel gam pana kiman in ah Babylon gamah sala a hiang mipil ahih cianga kumpipa in a pilna deih maw. Ahih cianga tua dingah a tuam koih a teeltuamte sungah na kihel. Tua hi-in ah amau pen kum 3 sung kumpi anlim zulim ne ding. Tua a pilna tungtawna kumpite in ah thudot a nei ding cih pen kumpite ngaihsutna hi. Ahi hang hih munah Daniel le a lawmte ngaihsutna pen thupi mahmah. Bang om hiam cih leh tua bangin ah anlim zulim ne leh salim ne leh a khuak a si a sate nasep zong hat in ah thutheihna zong manlangin pil ding siam ding cih a ngaihsutna hi. Himah ta se leh Daniel in bang na ci mawk. Kei hih teng nesak kei inla, an huanpa kiangah maw, ni 10 sung sin phot un, anteh guak hong pia in ci-in. Pasian muanna tawh mite duh mahmah, mite in a zonzon, mite in leitungah hih ne kha leng, hih bang anlim ne kha, hih bang tuilim zulim salim ne kha leng ci-a a lunggulh penpen Pasian a theihna a zahtakna tawh na nial mawk hi. Tua tungtawnin ah a lim pen ding ante a nialna tungtawnin Daniel nuntakna a tomin gen leng maw, a lawmte sang a ci a sa zong la hoih zaw ci. A pilna uh zong a zah nih a zah thum a kikhai ci mawk e maw. Tuni-in ah thu um lo mite tawh na nuntakna uh ah, na nasepna uh eng, na sangkahna uh ahi zong thu khat hong om ding hi. Mi tampi in a lunggulh, a deih, a zonzon om ding hi. Tua kawmkal ah tuni-in ah nang Daniel bangin ah tuni-in ah khensatna na neih leh Pasian in pen hong guaksuaksak ngei lo ding hi cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Daniel te i thu khawng pen Lai Siangtho bang hang tuni dong kigen hiam cih khawng i ngaihsut ciangin, amaute in maw, leitung amau nopsak ding, amau lem nading ciang hi leh pen a lem mahmah khin e. Ahi hang Pasian minthan nading le kumpipa a khel zo dinga tua banga amau i khentatna maw, si le sa i deihna, leitung mite in ah cidam thahat pil ding ci-a a ngaihsut theih pen uh anlim, salim, zulimte a nialna tungtawnah Pasian piak pilna a lamdangah om ahihna tuni-in ah tetti Daniel te tungah Topan hong kilangsak hi a, tua tungtawn a kumpipa Nebuchadnezzar kikhelna a piang ahihna tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi tampi a zonzon uh om ding hi. Leitung mite in ah si le sa ngaihsutna tawh deih lunggulhna tampi om hi. Himah ta se leh tuni-in ah Pasian, nang hong piangsak Pasian, na suah ma nangawnin kong thei hi, hong ci Pasian in tuni-in ah ei ading geelna nei a, ama ading i nuntakna ngamna, hangsan taka i khensatna tungtawn Pasian in na hoih na lian geel hi cih pen tuni-in ah a nihna kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah thumna pen kua hiam cih leh nungak siangtho Mary maw. Mary hi. Luka lian 1 a neu 38na en leng kimu thei. Mary pen nungak siangtho ahi hangin ah amah pen Joseph tawh maw, Joseph tawh a na kingai hi in ah, tua laitak, tua hun laitakin ah vantungmi, Pasian vantungmi na pai-in, nang pen Pasian thupha ngah mi na hi hi, na lungdam mahmah ding thu hi ci. Vantungmi in lungdam huai taka gen. Tua thu pen bang, nang gai-in tapa na nei ding hi ci. Nungak siangtho khat gai-in tapa nei ding cih tuni-in ah na khuak uh tawh ngaihsun le uh cin, a lungdam huai hi ding hiam cih pen thei ding hi uh teh maw. Ahi hang hih thu pen bang, Pasian kiang pana hong pai hi ci ahih manin, Pasian kiang pana pai thu ahih manin tua pen a lungdam huai thu hi maw. Pasian kiang pana pai hi kei leh hih pen a lungzin huai mahmah le dah huai mahmah thu hi maw. Tua bangin hi mawk leh ngaihsun dih ve uh a, kingaihpih nei, tua bek tham lo nungak siangtho, kum 17, 18 kual, tua khat naupai mawk leh mi in bangci muh ding? Mosi thukhamte om, numei khat in naupai, nungak khat in naupai mawk leh suang tawh den lupna a kipan a pasal in bangci muh ding? Tuate kawmkal ah ngaihsun ding hi. Ahi hangin ah vantungmi kammal pen thupi hi maw. Pasian maipha ngah na hi hi. Tua ahih manin na lungdam ding hi, a lungdam huai hi ci-in na gen in. Hih pen leitung mi khempeuh a honkhia ding thu dang hi lo maw. Mite i naupai mawkmawk dan hi loin, leitung mite a honkhia ding Pasian Tapa suah nading a gil a siangtho Topa mah in tua nungak siangtho Mary i gil pen na kawm na deih mawk hi. Tuni-in ah Pasian in nungak na hi a, tangval na hi zong, na sianthona pen Pasian in lunggulh mahmah hi, deih mahmah hi cih pen hih munah hong phawksak hi maw. Bang hiam cih leh tua banga siangtho ahih manin, tua munah Pasian, van le lei a bawl Pasian Tapa a om nading, a naupai nading, a om nading, a suah nading kilawm hi ci hi mawk e maw. Tuni-in ah khangno, numei na hi a, tangval na hi zong, na nuntak siangtho Topa mai-ah Topa in thei hi. Tua pen Topa in lunggulh den hi. Thu khatin gen ni ci leng, a sia khin nuntakna, a mawh khin nuntakna Pasian in zang thei sang thei mah e. Ahi hang Pasian in tua a sia nai lo, a mawh nai lo, a siangtho nuntakna pen Topa in a lunggulh ahih lam tel lecin, na nuntakna ah Mary in bang ci? Aw, kei tua bang hi mawk ahih leh kei Topa i nasemnu ka hi hi. Tua bangin piang ta hen ci mawk e maw. Luka lian 3, Luka lian 1 a neu 38na maw. A nuntakna, a siangtho nuntakna, kingaihpih zong nei ei, a sawt lo a kiteng ding hi. Nungak hoih, nungak siangtho. Tua banga a na cihna tungtawnah ama sungah Topa in mun na la in ah Topa Jesu i hong suak ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua mah bang tuni-in ah zong nang i sianthona, na virginity maw, numei na hi zong, pasal na hi zong, Topa kiang ap lecin Topa in tua sung panin ah Topa vangliatna khat piangsak nuam hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua khempeuh ahi thei Topa, tua mah bang Topa in zong a lamet tua sungah om hi cih pen i gennop thu ahi hi. Tua khit ciangin a lina ah kua hiam cih leh Timothy hi maw. Thuciam Thak sungah Timothy, tu zingsang in ah zong i Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho hilhna sungah i zak, Sawltak a lian 16 a neu 2na en leng bang kimu hiam cih leh, Timothy pen Listra khua le Ikonium khua mite i zahtakpa hi ci. Amah pen naupang tangval no hi lai ve. Kum 20 gual khawng mah hi maw. Tuni-in ah naupang no, tangval no hi napi-in ah Listra khua mite le Ikonium khua mite i zahtakpa hi ci maw. Bang hang hiam cih leh hih Timothy pen thumang, tua mah bangin lungsim siangtho, Paul i nasepna a huh kawikawi pa hi-in ah, Paul in zong a muan khangno khat ahi hang, ama tang nangawn a mundang, mun khatkhat a khualzin thugen dinga a paisak pa na hi mawk hi. Tua zah cianga a muan khangno, bang hanga tua zah a hih khangno khat muanhuai thei cih pen tuni-in ah ngaihsut huai hi. Tua hi-in ah amah pen a kikem, a siangtho mi, nu le pa zahtak mi ahihna tungtawn, Pasian zahtak ahihna tungtawn tua bangin ah a nungta. Paul i muan theih zong a suak na hi. Ahi hang Paul in bang na gen lai hiam cih leh khangno sa ahih manin ah ama dingin ah patauhhuai zong om kha ding hi cih ngaihsun in, Timothy masa a lian 4 a neu 14na, khangno lai na hih manin ah mite etteh dingin om in ci hi maw. Khangno lai na hih manin mite etteh dingin om in. Pasian i laimal bangin nungta in, khuavak bang ci bangin al in ci-in a gen na hi. Tua ahih manin tuni-in ah i khangno hih laitak pen, bangci dih ah, zenna zong tam mahmah hi maw. Tam ahih cianga Paul in a cih mah bang tuni-in ah zong no khangnote khangno lai na hih manun mite etteh dingin ah nuntak ding thupi ahihna gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Timothy nihna a lian 2 sungah bang na gen hiam cih leh, sorry, tua sungah Paul in a genna ah, a lian 2, a neu 21 pan 26 ah bang na gen hiam cih leh, tuhun thu tawh kituak mahmah hi maw. Mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-apin a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Tuni-in ah Topa ahi zong makaite in a thupi diak ah kizang ding na ut leh, hih Timothy Paul in a gen thupi mahmah hi maw. Kikemin siangtho takin na om nak leh a manpha diakte ah tuate ah kizang ding hi ci mawk e maw. Pasian mun khempeuh ah zang thei ahi ve. Ahi hang Pasian i zat zong a tuamtuam e. A siangtho diakte zong a zatna tuam. Siangtho lo hang zong Topa in zang thei diak i cih dan a maw, hong zang thei lo bel hi kei. Ahi hang tua kikal om hi cih pen tuni-in ah khangnote kiphawksak nuam hi hang maw. Topa zat ding ki-ut mah e. A manpha penpen bang, Topa in i hoihna, ama ip lah i khangnona maw, tua teng mah pen Topa kiang ap lehang tua pen manpha mahmah hi ci-in ah i gen nop bulpi ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah a huampi in gen ni ci leng, hih khangno lite tung panin ah bang mu thei ding hiam? A khatna ah thungetna maw, Solomon thungetna, pilna ngen hi ci. A nihna ah Topa zahtak hi. Topa zahtak hi. A thumna ah thu mang in ah thuman hi ci. Thu mang, thu mang cih khong baih lo e. I nu i pa thu khong zong man ding baih vet lo ahi ve. Siate khong pen lai kiat ding ut lo i cia, ut lo pipi a thu kimang. Aina, siate khong, boss neite, tungsiah neite pen bang lo khat tuak kha leng, dan khat ngah kha leng cih tua i lau mana thu kimang mawk e maw. Tua thumanna pen thupi mahmah. Tua khit ciangin ah Pasian muanna, Pasian tungah muan ngam ngiatna cihte pen hih khangno li tungah i muh theih ahi. Solomon in ah bang na gen hiam cih leh, na khangno hun sawt vei lo hi. Tua ahih manin ah na khangno hun zat siam ding phawk in ci-in na gen. Tua ahih manin denteh a tawpna ah hih Lai Siangtho pen simkhawm nuam hi ve. Tawpna lamah maw. Tua pen Thuhilhna a lian 11, a neu 9, 10, tuate 12 khatna ah kizomin i tawpna dingah simkhawm leng ut ing. Tua khit ciangin ah i Lai Siangtho sim masakna pen Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a ci maw. Thumuhna hi ci-in na gen hi maw. Tua khit ciangin ah a nihna pen James in ah a na gelhna ah, James a lian 1 a neu 5-na ah, pilna kisam na om uh leh pilna hong pia thei Topa kiang ngen un cih tuni-in ah, hiah pilna nih. James i gelh pen Solomon in ah, Solomon hun in om nai lo napi-in ah Solomon in ah na ngen khin hi. Pilna Topa kiang na ngen hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni hih i nget ding thu tampi, i deih thu tampi om mah inteh. A hiang leitungah a manpha le a etlawm maw, Kawlte in ah tente ci, Kawlte a bang pen hoih suah pha deuh ve. A kammal maw, etlawm khangno khat i suah theih nading tuni-in ah a thupi mahmah. I nu le i paten zong lamet hi, i sanggam u le naute zong lamet hi maw. Tua ahihna zong kiphawksak nuam hi hang. Tua banga nuntak manpha, Pasian zahtak a maw, Pasian zahtakna tawh nungta mite nuntakna pen etlawm mahmah, etet dingin hoih ci hi phial hi. Etlawm i cih cianga maw, tua bang nuntakna a neite ahi hi. Tua ahih mah bang tuni-in ah ei zong Pasian kiang pana hong pai pilna i ngah ding Topa zahtakna hi ci maw. Zahtak i cih ciang Kawlte dana bangci dia i muh theih mai-a lukun ziau cihte hi loin, i muh theih loh, kuaman hong muh loh laitak, nang bek na om laitak, nang kia na om laitak, tua Pasian koici zahtak na hiam? Tua pen Topa zahtakna hi maw. Nang guak kuaman hong thei kei ei, kuaman hong mu kei ei. Tua na omna Topa tawh na kizopna. Topa Jesu in bangci, thu na nget uh ciang bangci, pawlkhatte bangin ah mi mai-ah a ging zuazua in ah thu ngen kha kei un. Inn sungah tum unla, kongkhak kikha nel inla ngen un. Kuamah muh theih loh nang pia Topa in thupha hong pia ding hi ci maw. Tua mah bang Topa zahtakna, kuamah muh loh a Topa na zahtakna pen Topa bekin thei hi maw. Tua pen na khantawnin vom lecin na nuntakna Topa lungdam le lungkim mahmah ding ahihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin James in a na gelhna, pilna nam nih na gen mawk e maw. Pilna nam nih na gen in ah, a khatna pen bang hiam cih leh leitung pilna. James a lian 3, James a lian 3 a neu 15-na na gen maw. Leitung pilna pen khat hi na maw. Khat pen tunglam pan kha pilna hi. Leitung pilna pen kha thu tawh a kisai lo dawivai ci-in na gen ei. James a lian 3 a neu 15na maw. Tua leh tunglam pana pilna pen siangtho in mi tawh kilem, langetna om lo, kineihkhemna om lo hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin hih tunglam pan pilna le lei pilna, nuai lam pana pilna, tua kikal na gen. Tua ahih manin ah tun leitungah pilna tampi om ahi ve. Leitungah mipil tampi om. Kisin ziahziah, kisin ziahziah. Buaih degree thuapthuap, PhD, doctorate maw, tampi tua banga neih om. Ahi hang tua sungah i et ding, tunglam pilna a ngah lo hon khat na om. Tunglam pilna a ngah zong om, nuailam pilna bek a nei om in, mi a nawngkaisak, mi a gimsak, a susia thei cih pilna hon khat na om mawk e maw. Tua ahih manin tuni-in ah pilna nam nih om ahih manin ah tua kikalah i khensiam ding kisam ahihna James in hong gen hi. Tua ahih manin ah tuate a kipan Pasian hong piak pilna tunglam pana hong pai, mite a ding thupha a suak ding, nang a ding zong thupha, na hoih na pha a suak ding Pasian piak pilna i kisapna tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah a tawpna lamah gen ni ci lehang, tuni-in ah hih khangno lite thu i gen mah bangin ah, nang zong tuni-in ah khangno na hihna Topa in ah bang thu ngen ding na hiam cih pen Topa lametna khat hi maw. Mailam i nuntak nading, tu laitak hun leitung sia mahmah, koi cih ding cih i theih loh laitak hi. Topa'n pilna hong pia kei leh hoih i sak pian khat zong bang na hi thei, kigen thei lo maw. Paunak sungah 14:12 ah bang ci, mi tam mihingte in ah a hoih mahmah hi ci-a ngaihsut tampi pen a tawpna sihna nangawn tunpih thei hi ci mawk e maw. Tua kawmkal ah nungta ahih manin tuni-in ah hihte khentheihna hong pia ding Topa kiangah pilna i nget ding a kisam ahihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah pilna kipatna hi Topa zahtakna. Topa zahtakna koi ah kimu? I nu i pa zahtakna tungtawnin Topa zahtakna kisin thei bek ahi ve. Topa zahtak ing ci-in ah i nu i pa kizahtak kei kha leh, tua pen Topa zahtakna tung thei lo e maw. Tuate pawl tua bangah kisin thei, i muh theih tungtawna kisin thei e maw. I muh theih i nu le pa i zahtakna tungtawna Topa zahtakna kisin thei ahihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah thumaanna a kipan thumannate maw, Topa i muanna, Topa tungah ki-apna, Mary i Topa tungah ki-apna cihte tuni-in ah Daniel in ah mite i duh penpen an lim a tuamtuam nial a, Pasian ading, Pasian kiang pan lamlahna tawh pilna ngah ding a lunggulhna. Solomon in zong a galte zawh nading, thuneih vangneih nading ngen masa lo, a mite makaih siam nading a ngetna. Mary in ah Topa nasem hi ing ei, Topa deihna bang kei tung piang hen a cihna hi zong. Timothy in ah nu le pa thumang mahmah in nuntakna siangtho tawh khangno ahih lai mah a, mite i muan ahihna tuni-in ah i kigen noppi ahi hi. Socrates in ah bang na ci hiam cih leh, leitunga Greek mipil pente lakah khatpa Socrates in ah, "Know thyself is the highest philosophy," ci. Nang le nang kitheihna in ah pilna sang pen hi na ci mawk. Mi tampi in a kingaihsutsut uh cianga amau le amau a kithei lo na tam lua e. Ahi hang a theih uh thu bel tampi om, knowledge tampi nei maw, a sin uh tampi om. Ahi hang amau le amau kitel lo. Tua mah bangin ah i Lai Siangtho hong gen nop, nang le nang kitelin Pasian it, Pasian hotkhiat tanu tapa, a ta dinga hong teel, hong gupkhiat, hong tat ahihna tel lecin leitung a nuntakna manpha ding ahihna tua hi tawh zong kigen thei hi. Tua hi-in ah a tawpna dingin ah tua i Lai Siangtho cih maw, simkhawm nuam hang e. Thuhilhna a lian 11 ahi na, a lian 11, a neu 9 pan 10 le a lian 12 a neu 1 maw. Simkhawm. Hihte nong suahsak dih ua guai, media lamte. Thuhilhna maw, a lian 11, 9 le 10. Kizom suk gai e maw, kizom suk gai hi. Simkhawm ngeingai dih ni leh. Khangno lai un, lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Kilungkimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung sau vei lo ding hi. 12 khatna ah, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma, na khangno lai nang hong piangsak phawk in. Hih i Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bang na ci hiam cih leh phawk in. I phawk ding vaikhak e maw. Na ut bangbang gamta un. Ahi hang na gamtatna tawh kizui Topa'n thu hong khen ding lam phawk in. Phawk in nih om ahi ve. Tua khit ciang na lungkham hun hong tun ma, nuntakna nuamsa keng, hih bang liang na cih ma in, na khangno lai mah in hong piangsak pa phawk in ci mah. Tua ahih manin tuni-in ah i khangno hun lai mah in ah Topa i phawk theih nading, i kitangsappi Topa hong piak ding tunglam pilna tuni-in ah a ngah thei a, i mimal, innkuan, i pawlpi a dingin ah thupha suak thei dingin Topa'n i genna tungtawn tan ciat mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.